Ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлеменни, панкрута тухнӑ предприятисен парӑмӗ ӳсни. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем пирки журналистсене Чӑваш Республикин прокуратури ирттернӗ пресс-конференцире каласа пачӗҫ. Ҫурла уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ӗҫ укҫин парӑмӗ 102 миллион тенкӗрен иртнӗ. Чӑваш Республикин прокурор ҫумӗ Александр Григорьев каланӑ тӑрӑх, ултӑ организаци панкрута тухнипе пӗрех. Вӗсен парӑмӗ 81 миллион тенкӗ. Ӗҫ саккунне мӗнле пурнӑҫланине прокуратура тӗплӗн тӗрӗслет. Тивӗҫлӗ мерӑсем йышӑннӑран предприятисем ӗҫ укҫин парӑмӗ 5 миллион тенкӗ чакнӑ. Утӑ уйӑхӗнче ШПК 2, чӑлхапа пир-авӑр тата АИД предприятисем ӗҫлекенсен умӗнчи парӑмне тӳлесе татнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Чувашавтотрансӑн парӑмӗ ӳснӗ. Тӗрӗслевсем татах та пулӗҫ. Тивӗҫлӗ ӗҫлемен предприятисемпе организацисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттарӗҫ.